Bonjour, nou lé kontan de retrouv azot isi zordi à Saint-Leu, donc dans ce lieu ke lé chargé d'histoire, pour pouvoir prézant azot un extrait donc de toutes les émissions ke zot la regardé avèk nou, donc depuis 6 mois, épi Ke Rien à Table. É san pli tardé, bin, nou retrouv se bann Rényoné pasioné de sot karo la tèr é de sot kuizine. Alé, sé parti. On y va. Daniel, koi ou atann la ? Bin, zot la pa gard bann zémision ? Bin, nou regard la dsi alor. Bin oui, asiz anlèr, lé bon sa. Bon, en tout cas, nou la u ke de belles rencontres entre Gilbert et son rire, Sergio avec son cochon noir, c'était vraiment de bons souvenirs. É dan le bann zasièt, té pa mové osi, in ? Ah oui, té pa mové. Bin, alon regard tout sa alor. Alé, alé, apiy si bouton. Ok. La diférans ant le sanglié de montagn é le sanglié d'isi, mé laba, kan ti san, ti san le shèn, ti san tout, isi, la pa tro de shèn. La, nou na in pé salad, in pé, nou la fé pou nou manzé, nou la fé kui manzé, nou la fé in pé boushon. Moin, sé viann shoushou pou kanar. Le travay, sé in rèspé. Le moun la di le mo travay dan lé o, sé in ami. Parfoi, mi dispit èk li, li di amoin, té, mon afèr, pandan mi lékol bien, réfléshi. Sé le galé, non, lé pa dir pou anlévé. Solman, si ou pran le tan pou anlévé, la, li lé konm in vantouz, in. É sa, la, le koki, la, ou gingn mèt isi dan lakwariom osi pou nétoiyé. É tout le moun lé in pé à la recherche de cette identité de notre histoire. Donk, zot i sava vèr lé pèrsone, vèr lé produi, on va dire, un peu oubliés, konm sonj paté. Je pense qu'aujourd'hui, tout le monde a besoin de moments, de nourriture, ke lé an vibrasion avèk zot, tu comprends ? Que du bio, oui. Shoushou péi, shoushou péi. Le cochon noir, mi di, bon, déza, sé in afèr lé rustik, ou trouv pa partou. Apré, mi di, o nivo gou, o nivo rézistans, anfin, mi di, bon, sirtou la, bon, bin, li na zabri, zot na tout sak i fo. Bon, bann shèf la, mi di, zot na in not manièr de kuiziné. É i remèt ankor plis an valèr le produi, koi. Té, bouyon koki Jean-Louis la, sa té pa mové, in. É Fred, fransman, li la asiré Alice, non ? Bah, comme toujours, Fred l'a assuré. Et puis surtout, le charme des Hauts avec Jean-Jules, c'était vraiment un très bon souvenir. Et là, nou sa kontinié avèk un petit clin d'œil pour nos produits des fêtes. Donc, nout kolodan, nout paté kréol. Mintnan, létshi Emmanuel é le ti kafé griyé é le ri shofé, bin, dann Farfar Philippe la-o Kanbour, ou la pa oublié ? Kan mèm la di oui. Alé, fé pété. Pourquoi compliquer quand on peut faire simple ? La vie est tellement simple que c'est nous qui compliquons la vie. Parfois pour le côté esthétique, parfois pour le côté vraiment, pour faire un peu l'intéressant aussi. Nou lé La Rényon, nou na tout, nou vé rosanm ayèr. Rosanm anou. Alé, la, gout ti morso de kanar, di amoin le gou, té. Koman vréman sikré. I ramèn amoin loin, sa, in ? Konm marmay, la. Partager avec, bah, avec tout le monde en général, mais surtout, bah, déjà avec ma fille, pour pas qu'elle oublie que, bah, que son grand-père transportait du sucre depuis les années 50 et Et les litchis ont été plantés souvent avec, bah, deux marcottes, en fait, dans le même trou. Et ce qui fait qu'en grossissant, les arbres se sont un peu mélangés. Merci de partager votre table avec nous aujourd'hui. Ça, c'est pour mettre azot en appétit juste avant Noël, ça. Très tendre, hein. Oui. Les juteux, les tendres. Tu vois que c'est pas cuit, les juste saisis finalement, hein. C'est l'avantage. Kosa nou sa fé égzaktoman, Marina ? La, nou sava préparé le kari de por. Oui. Pou mèt dan le paté kréol. Pandan konbien de tan, la, a pé pré ? La, ma dir aou kan sa sra bon. Dakor, ok. I fo a pé pré pétrir, pétrir, bien mélanzé. É donk, mi fé natir, mi fé a la viann poulé ou por, é mi fé osi o konfi de kanar. Donk, pa mové. Ah ouais ? À découvrir. Oté, Nina la fé plézir anou avèk son rosèt le bopèr, in ? É Julien avèk le bonbon koko. Ah oui. É mi néna ankor le gou kamaron létshi Jean-Max. Oui, mé ou té pèy pa de mine kan mèm, su traktèr avèk Paul, in ? Ah ouais ? Ah oui. Bon, alé, nou kontinié ? Bin la, nou kontinié. Nou sa dékouvrir dé gramoun. Inn i fé son masalé, lot i fé sa vaniy, é Jean-Jacques le tizanèr. Oui, é nou oubli pa la tradision batay kok avèk Clément é Bertie, Jismi avèk son tilapia. Alé, nou resava. Bin, moin la pran masalé kan moin la marié, la mont amoin pil masalé dan ti pilon. Son massalé est vraiment connu, en fait. Les gens aiment vraiment son massalé et de savoir qu'aujourd'hui, c'est moi qui ai la recette, qui ai son secret, bah, c'est vrai que ça fait plaisir. An fèt, dopi tan jenn, mi té èm la kuizine. Sé mon pasion. Nou mèt la kuizine rényoné an avan. Fo nou fé mont nout produi é nout manzé osi. La vie, pour moi, c'est la construction de soi, l'évolution de l'esprit. Donk, nou lé la, i fo trouv le sans, trouv la mision pou lakèl nou lé la, épi adopté é avansé, hein, avèk le karma, avèk le destin, é avansé. Pa ni mèt pa dézèrban, pa rien, sa. Sa lé bio, sa, hein. Kan fine graté, la ou fé la désant. La désant, sé tout lé viann ki mont. Fo ramèn atèr, ou bouk ali ziska 15 désanm. De 15 désanm, i fo ziska zilié lané proshèn pou la rékolt. La vani, sé sa. I fo 3 an, 4 an, la moiyèn pou rékolté. Bann zenn i vé pi planté, poukoi ? Parske i fo zis fé 4 an pou gingn larzan, pou gingn gous. La vanille, en fait, c'est, comme je l'ai dit, c'est une épice. Et la base de toutes les épices, c'est de se cuisiner avec presque tout. Aujourd'hui, on peut cuisiner la vanille, mais même depuis avant, c'est juste que ça ne se faisait peut-être pas. Sé vré ke kan i di dan la tèr, kan na vèr tèr, sé in trè bon sign. Ah oui, li travay pou nou, hein. Ou fé frit ali bien, bien rozi, bien rozi, bien rozi, bien rozi. Kan li la fini rozi, koman ? Ou mèt lé zoignon pou déglasé. Kan lé zoignon fini bien déglasé, la ou mèt tout out zépis la krazé. Alors, je vais vous faire visiter un petit peu les petits tilapias en eau de source. Sa i in bon 15-20 minit. Dakor. Hein, pou li pran bien le gou, hein. Ouais. Li rant bien zépis dedan. Apré, nou va pas ali dan la farine. Ouh, baba. Té, Jackie la asiré èk son tilapia la, é le kok bann du bar avèk papay andan, in régal. É Mésyé Macéo avèk sa vani, Madam V avèk son masalé. Sé gras azot ke nou pèrd pa la tradision. Sa lé sir, Alice. Bon, anon fé in ti tour oir Julien avèk son bann pilon. Dèrièr, nou sava in ti kou Sophie avèk son bann zagrim é nou va voir Richel avèk son bann bèf moka. É san oublié, fé in ti détour a Sin-Jo, shé Monique é David pou lé kanar. Alon, alon. Alon, alon. Arèt fimé, moin la arèt boir, moin la pas mon pèrmi. Ala la, koman tousala la fé viv amoin. Sa mèm, mi rèspèk galé. Sé pou sa ke mi di mon galé la, mon galé, mon galé fé viv amoin. Donn amoin tomat. Alé. Sa fé griyé isi la brèz. Fé griyé dirèkteman si la brèz. Alé. Voilà, brézé. Bah, qu'on peut produire en quantité, en qualité, sur un petit terrain. Et ça montre que finalement, chacun, avec son petit carreau de terre, bah, il peut produire quand même beaucoup de nourriture pour alimenter sa famille, la famille du quartier, et cetera. Donc, je vous ai fait un espadon en gravlax et après, je vous ai fait des petits légumes cuits à court mouillement. Hier soir, j'ai mis à cuire au gros sel un espadon. J'ai cuit mon espadon dans un mélange gros sel, sucre, gingembre et massalé. Pétèt domin oubien aswar, si li gingn ni boir. Na défoi, li vien pa boir, si nana lé parésé, li vien pa boir. É si anba té lo bèf moka, é si anba bèf moka, sa lé pli dir pou s'arèt sa. Sa i tir s'arèt pli, si anba pou la salèr, alor. Oui, mèt dé zabrevoir otomatik, mé solman, mi préfèr ni avoir mé kanar tou lé zour. Voilà. Parske la di déza, la vi du mèt angrès la bèt. Donk zordi nou sa fé déza le kanar péi. Donk la, pou komansé, sa antay le gra. É la, nou na légwiyèt. Donk la, ou oi le bann tré, koman i fé zoli. In ti bout la mori griyé dan la brèz avèk son brèd maniok. Moin, té fé lontan mi té pankor manzé. É fransman, mi koné pa pou zot, mé sé tout mon anfans. Épi Julien la sirpri amoin avèk sa manièr de valoriz lé produi péi osi, in. Ah oui, Fabien, Fabien avèk son ti magré é avèk son foi gra. In délis. Ah, lé vré, ou té pa la, ou, Alice ? Bin non, mi té pa la, mé m'alé rovoir ali. Bon, la, nou pran la direksion Salazie, nou sa voir Alexia. Dèrièr, nou sa la rivièr Sin-Loui, shé lé Patchan. Bin, sé parti, in ? Bin non, apré nou fé in ti détour par Sin-Filip avèk Franck dan son bitasion é Jamy avèk son melon. É kan na pu ? Non ankor. Par kont, la, Daniel, nou sa pa tro loin dan le kar kouran, la, dan le mizé, in ? Ah non. 2 zour la. La, la séshé 2 zour, in. Dakor, OK. Donk la, kan li kui la, li kui avèk la vapèr du ri, du kou. Oui. Sé la vapèr du ri ki fé. Oui, mé ou fé pa prékuir ali avan. Ou lès ali, ou mèt ali dirèkteman dan le ri. Comme je répète, hein, on est venu chercher croquant avec légèrement de sauce pour pouvoir lier le tout et que le montage tienne. Saucisse chinoise de mamie qu'on est venu, et qu'on va maintenant disposer dans le bol. Et Èske ou gingn fé sa, ou ? I fo éséyé. Ou fine éséyé ? Non, ma zamé. Non, i fo lé soup. Soup. Bon, oui. Alé, mi lès aou. Voilà, sé in bone élèv. L'élève rend au maître. Ouais, sé in bone élèv. Fé sa. C'est un Jacques dur. C'est un Jacques dur. Écoute, tu sais comment je l'appelle ? J'appelle Jacques Dutronc. Jacques Dutronc. Pa mové sa, in ? Bin, moin, mi di tout sinpleman ke nou roul nout zié, nou konpran pa nou mèm, ke nou na in richès, ke na in ta de moun i konvoit, é nou na de super produi ke tout demoun i vé avoir. É moin, sak mi èmré, sé ke, bin, ke nou repran sak lé anou, ke nou mèt an valèr. Sa i komans santi, ou pé koupé. Bon, nou pé koupé, alé. In bon parfin, bien sir, mé apré, i dou, voilà. Lé bien sikré, in. Nou la démontré osi ke lé jenn lé kapab é ke lé koup i pouré travay ansanm, sirtou dan le métié. Alice, ou la toujour pa fé la resèt de bal ranvèrsé, in ? Non, mé pa pèrdi. Ou la vi le stèk pork Gabriel é la galèt de fruit à pain de Cédric, koman i fé furèr la kaz ? Ah oui, sa, moin la vi, in. Mé bon, la ti salad de melon ke Rodolphe la préparé osi, lé pa mal non pli. Sé vré. Mé la, mi kroi ke nou fine ariv la périod shas tang, in. Bin, nou fé in ti tour avèk Dany èk Jean-Louis, alor. Ok, dabor, nou pas dan la kiltir de kafé Bonbon Pointu shé Patrice é Sébastien, pou finir an boté avèk Anne-Gaëlle é son géranium rosat. Fé pété. Sé parti. Mi pran le grin, mi mèt o solèy, mi mèt a séshé pandan in moi. Le sèl a La Rényon, sété moin. Mi fé, siksé garanti. In mésyé o Panama, li fé parèy. O Panama, le fameux geisha, le prosédé de granmèr, li vann 1500 euro kilo. Deux bonnes tasses de café de Bonbon Pointu. À peu près quoi ? N'ayez pas peur. 40, 50 centilitres, c'est ça ? Ouais, il y a au moins 60 centilitres là, oui. Mieux, hein, ne pas trop. Ah, bon, ouais. Ah, lé bon la. Ah, non. Oh, ben non, ankor in ti sa, la. Hey. Trapé, trapé, trapé. Apré, nou kozé. Ah, ah. Ah non, ouais, non. Déglasé, kèl déglasé ? Nou la pran in glas in mèrd, nou. Ah, nou mèt konmsa. É la, la, ou larg in ti lanp de vin. In ti plant. É voilà, in ti larm. Èske na afèr antretien, plantasion, ziska tan ke i voi pli klèr, ziska tan ke i gingn fé, nou fé mèm. Voilà. Ah, an se moman, sé lantretien. Donk, konm zot i voi, lé zèrb, la, nou anlèv, in. Brocale, pommes de terre, rougail saucisse, sauté de camarons ananas avec oignons rouges et le petit brèd chouchou cueilli fraîchement ce matin. Alor, se kari tang la, té in bébèt lanbians, in ? Ah oui, mais pas que le cari tang. Après, nous, on a été très étonnés par le café dans la cuisine de Aurore et de Romain et aussi par le géranium dans le zambrocal de Guylaine. Parce que tout ça là, il faut bien doser quand même, hein. Lé vré, Alice. Par contre, continuons à soutenir nos producteurs, nos agriculteurs, nos éleveurs, nos chefs et surtout nos gramoun dans le konsomon péi é lokal. É mèrsi d'avoir reçu anou shé zot. É nou donn azot randévou la semèn proshèn, mèm jour, mèm èr.